nto abesele thetha lamazwi athi makwenzeke kum mna mkhonzazana wakho Nkosi ngokwelizwi lakho esolamkela ilizwi kwafika uMoya oyiNgcwele wafukama phezu kwelizwi alamkeleyo kwabe sekuvela unyana kaThixo wena wasiBhayibhile uMoya oyiNgcwele uthetha nje kuphela uyangcola uthawuthakatheka ubucinezela izoloko kodwa usindisiwe awuyeke ukucinezelwa ngoba usuke wasindiswa kodwa kukhona ingubo ekufuneka ikombethe ngoba le ngubo engithetha ngayo yile wathi umuntu esokone ede yawa washiyekeze kwangena ukugula nenhlupheko nokufa uMoya oyiNgcwele yiyo lento Yesu athi kubafundi bakhe xa izohamba athi kunilungele kuba ndihambe ndingapha ngakazufika uMoya oyiNgcwele ngoba uMoya oyiNgcwele maliphaphami bandla malibuyele kwiziseko uMoya oyiNgcwele awufunda incwadi yezenzo iyona nto bebeyiphaphamele kakhulu uMoya oyiNgcwele bekuthi makushunyayelwe endaweni kuleqiswa abapostile ngenxa lomhlekazi uMoya oyiNgcwele ngoba uMoya oyiNgcwele ungamandla kaThixo uMoya oyiNgcwele unguThixo khona ngaphandle kaMoya oyiNgcwele uze and uMoya oyiNgcwele into kaThixo yikanje uMoya oyiNgcwele uza kuwe ndizothi ngokwe-installments okosububhatala ifurniture haleluya ngokuya umamkela uya ezigalela kuwe nangoko abantu sisindisiwe kodwa asilingani ngokwe-level nangokwezinga lamandla nabungane iminyaka eyi-10 kule minyaka eyi-10 ubusenza ndiyayiva iminyaka yakho iyi-20 ubusenza asithethi ngaminyaka kodwa sithetha ngokutshintshwa sithetha ngokutshintshwa uthi ufane nalomfanekiso kaYesu ufane nalomfanekiso kaYesu nama ndikafike njengoba abantu bengincoma tata bayingcwabeni ngincoma hayi bayendlini ndifike nathi Thixo abakaboni into andiyo lento bayibonayo I want more ngoba uthi umhlabeleli uyinzulu yemfihlakalo uyinzulu yesimanga ndifuna inzulu zikaThixo ayiyo ndawo le ndikuyo ndifuna more of God uPawulos sebephakamisa iziqhwala evusa abafileyo simve sithi ukuze ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe kange asibalele ukuthi lufikile kuba esewabizwa ngoba kumpostile njengathi kange asibale ukuthi lufikile kuba kusekwaphakamisa iziqhwala kuyinje kodwa ye wahlala nenhliziyo ethi ukuze ndimazi andikamazi bekufanele ba ebandleni sinaleyo nhliziyo kodwa uthi sosindiswa bona hey lumkani yena benisindiswa ngoku ungathi uThixo xa ikunceda kwicala elithile apha entsimini okanye uhlabelele akuthatha umfundisi akubeke pha uthi ufikile hayi awukafiki jonga uYesu ukuba